Lýðhelsa skiptir auðvitað miklu máli. Það að mörgu leyti góð aðstaða fyrir hendi í borginni til að stunda íþróttir og útivist og aðra hreyfingu. Margir myndu vilja sjá börnin sín æfa fleiri en eina íþróttagrein og við ætlum að gera fólki það auðveldara, blanda þessu meira saman eins og gert víða erlendis. Þetta málefni sem að skiptir okkur verulegu máli og það að unglingar og börn stundi hreyfingu og íþróttir og þetta bætir námsárangur þeirra og getur þeirra til alls í lífinu. Við viljum bæta þjónustusundlögunum með því að hafa lengri opnatíma, færa það til fyrir hors og jafnframt að gefa 67 ára og eldri aftur frítt í lögarnar, nú það 70 ára eldri. Foreldrar þurfa mjög mikið að vera að nota bílinn, fjölskyldubílinn eins og ég vil alltaf kalla hann. Og það mikið rót á fólki þegar að skóla lýkur, þá þarf að koma börnum í tónlist, þá þarf að koma börnum í íþróttir og svo framvegis. Við viljum minnka skutlið. Við viljum bæta auðvitað almenningssamgöngurnar, það getur virkað upp að einhverju marki þessu. En fyrst og fremst þá sjáum við fyrir okkur að svona frístundastrætó, að það sé hægt að taka það upp í meiri mæli í borginni, meiri mæli heldur niður í dag og það hagnast allir á því. Það ákveðin kostnaður fyrir borgina, en leið að þá spörum við mjög mikið á móti. Mikið í umferð og svona gerum lífið þægilegra fyrir fjölskyldurnar í Reykjavík.